Arumantisti 16 de julio. Ch'ukutanakan urupawa amtasi, wali wakicht'äwinakawa akaxa apataraki La Paz, ukhamaraki provincias akaxa, 20 provincias chiqanakana. Jay ukatjamawa, Ciudad Maravilla, ukhamasa uñjt'asiwayxaraki, taqi chiqanakatwa purt'anipxaraki, uksa tuqita aka yatiyäwi uñjt'arakiñäni jilat kullakanaka. Ch'uqi yapu, chuki yapu, jichhaxa Chukiyawu. Ch'ukuta de Pico Verde sasa sutimpi wali uñt'ataraki La Paz markaxa. Jayata uñtatasti khunu qullunakaxa urupumpi muyuntatawa llijiriniskaraki. Takiqanakansti qarwanakasa iwijanakasa tamtamarakiwa aqaskaraki. P'ujru maqhatapata, ch'uxña quqanakampi muyuntatätapatwa muspharapxaraki yaqha markata jutirinakaxa. Mayaxa ch'uqi yapu sapxi. Ukasañäniwa, akaxa nayra pachaxa wali jach'a ayllutaynaya. Illimani jach'a khunu qullu sañäni aymarana, ukawa jach'a wak'ataynaxa aka ayllu Chukiyawunxa. Mayasti chuki yapu, chuki ukaxa quri sañ muni, quri yapu sañäni. 20 provincias markanakasti, thaya llaphi, qhirwa, junt'u uraqinakani. Yapumpi uywampi jakasirinakaxa jan kuna jiwtakiwa irnaqt'apxaraki, thayampisa, jallumpisa, lupimpisa chikt'asita. Turísticos chiqanakasa wali purt'atarakiwa. Tiwanaku q'ala wawanakana marka, Titicaca jach'a quta, yamakisa Suphucachi, Irpavi, Qala Qutu, kunaymani chiqanakawa kawkhanakantixa nuwasiwayapki, ch'axwawayapki achachil awichanakasaxa. Bueno, la característica del paceño es acogedor, es trabajador. Allá donde van, yo siempre viajo por todo el país, veo siempre que el colla es bien, muy trabajador. Ahí hablamos de este Cobija, Tarija, Sucre, Potosí, donde, o en el exterior. Ahora uno de mis hijos vive en Arica, en Chile, y vemos que los paceños realmente son trabajadores, son humildes. Edificios jach'a utanakampiwa Plaza Murilloxa muyuntataraki. Urphilanakampisa phuqhapini, kunaymani markachirinakaxa uksat aksaruwa sarnaqt'asipxaraki, jamuqanaksa walirakiwa apst'arasipxaraki khaysa Plaza Murillo tuqinxa. Altopatasti jach'a wayna marka, jach'a qhatunakas ukanwa apasiraki, jach'a utanakas jiwa samint'atakirakiwa taqi saminakani, mamani mamani jilatata amuyst'ataraki. Manq'añanakatsti, plato paceño, chayru, p'isqi, k'ispiña, isañ thayacha, kisutika llawch'asa, apimp umt'asiñatakix wali munatarakiwa aka markanxa. Primero se pone el trigo, después cuando ya esté medio cocido hay que poner la papa, después el chuño, el mote, ya, y la chalona. Thuqt'äwinaka tuqitxa 16 de julio jach'a phunchhäwi, ukhamaraki Gran Poderasa. Provincias markanakansti pacharjamarakiwa thuqhunt'apxaraki, kunjamatixa moseñada, tarqueada, wakatinki, qina qina, laquitas, mukululu y juk'ampinakampixa kirkint'atarakiwa yatitarjama. Provincianakanxa sara costumbrenaka apapx usos costumbres, ¿no? Ukax janiw chhaqkiti. Nayra pachanakax kunjamatixa apapxatayna thuqt'äwinakanxa, culturanaksa, janiw chhaqayasipkiti. Antisawa uñstayasipxi ukanakx, kullaka. Chukiyawu markaxa 207 maranaka phuqkipanxa kunaymani wakicht'äwinakampiwa jallallat'ataraki. Ukampirusa, chola paceña, pollerata isthapt'ata warminakaxa aka markanakirakiwa uñjt'ataraki. Jay ukatjamawa, paceños y paceñas qamasani chuymampixa mä wawakiwa nayraru sarant'apxaraki. Vivimos en el territorio medicinal. Entonces, todos los que habitamos en Chuquiago Marka, en el territorio medicinal, en el Qullasuyu, ¿no? Recibimos el ajayu, el ajayu qullana, el ajayu de nuestros ancestros. y nuestros ancestros son qurpachiris, ¿no? Que han vivido en equilibrio siempre, en armonía. Jall ukanaki wasupanakarux samantanxa, ukham, ukat jichhax purapata aynjt'asisa aka Chukiyawu markanxa qamasta. Jallalla Chukiyawu marka.